Wie weeten eenjemol nich, waut ons tweeda Fient es. Daut es ons. Doa wia eene jewesse Tiet en, aus Jesus met siene Jinja toop wia, dee hauden eenen langen, schwoaren, drocken Dach jehaut met eene groote Grupp Menschen toop. Opp een Dach, dan sajcht daut doa, daut Jesus met siene Jinja toop, dee stiejen en een Boot nenn un fuaren äwa no de aundre Sied. Daut wia daut Ziel. Oba medden en de, aus see en aum Wajch wieren, daut sajcht doa, dan kjeem doa een groota Storm opp. Un wäarent de Storm doa wia, Jesus wia enjeschlopen, wiels hee wia meed. Un de Jinja, dee fungen doa aun omtokomen. Daut es waut dee säden. Un ekj weet nich, aus du mol jedocht hast aun wäm von de Jinja daut biefoll, daut Jesus met an wia. Wan, un dan sajcht doa daut, oba dan jinkj dee Jesus oppwakjen un Jesus kjeem un räd to dän Storm un räd to dän Wint un daut aules wort stell. Jo, ekj weet nich, woo du die feelst, aus du en soon Storm mol best derchjegonen en dien Läwen, wua sikj daut soo spieet, daut hia go wie unja. Ekj weet nich, wua du best vondoag. Veleicht best du vondoag en soone Loag, un wan du en soone Loag jewast best, dan weetst du veleicht een bät, woo sikj daut feelen deit. Ekj docht trigj en mien Läwen. Un doa sent ea mol soone Storms jekomen, wua sikj daut spieet no unja gonen. Oba ekj weet von de ieeschte, un daut wia ver ekj Jesus kjanen deed. Un daut sent de eensje Mol dee, wua daut deepste jemoakt sent. Wua du feelst no unja gonen. Oba dise Jinja, dee feelden soo. Oba dee worden daut en met eemol, okay, dee hauden Jesus met an, Jesus wia met an toop. Un daut es daut interessaunte Dinkj, wan wie met Jesus toop sent. Un goanich lang lota, dan passieet meist deeselwje Jeschicht, bloos met eenen aundren Wajch. No een langa Dach, waut dee jehaut hauden, Jesus wia meed, un dee wull Tiet han fa sikj auleen, wan jie daut ver däm läsen, daut sajcht doa, dee jinkj auleen toom bäden, un dee schekjt de Jinja aul no de aundre Sied. Un meist deeselwje Jeschicht, de Storm wia, daut Mäa wia onruich, de Storm wia huach. Un met eemol seenen dee daut, daut Jesus kjemt opp daut Wota jegonen. Un noch een mea Dinkj, waut doa passieet, doa kjemt bloos noch eene groote Angst äwa. Oba dan rät Jesus to an. Oba aus hee dän Wint sach, weetst du, dan rät Jesus met an, ekj well nich aules läsen, waut doa sajcht. Un dan worden dee en, daut dit wia Jesus, met wäm, wäa doa opp to an kjeem. Un soo es de Jeschicht aul, un Petrus es eena von dee, waut doa brow es, daut kjrieech nu, aus de Storm groot es, sien Mul wia doa wan hastich reed toom räden. Un eenjemol sent dit de Dinja, waut ons fälen, daut wie bloos hastich en Wuat sennen, oba wie wellen een kjlien bät en de Jeschicht kjikjen von däm. Daut sajcht et doa, oba aus Jesus sach, aus dee sagen, daut Jesus doa kjeem, dan säd Petrus: "Wan du best, dan saj to mie, daut ekj saul opp daut Wota no die komen." Un Jesus sajcht: "Komm." Un dan sajcht et, oba aus hee dän Wint sach, wort am angst un funk aun unja to gonen. Dan schrieech hee: "Herr, rad mie." Jesus strakjt schwind siene Haunt ut un kjrieech am to hoolen un säd to am: "O Mensch, du hast eenen kjlienen Gloowen, wuarom twiewelst du?" Un aus see em Boot nenstiegen, wort de Wint stell. Dise interessaunte Momenten, waut wie en ons Läwen han, eenjemol. Oba eemol woa wie daut en, wan Jesus ieescht en ons Läwen es un ieescht met Jesus toop es, dan woat daut ruhich, dan es doa dis Fräd. Oba hia sent een poa Punkten, waut ekj jlikj. Un dit es eene bekaunde Jeschicht. Kjinja jlikjen dise Jeschicht. Besonda wan wie wiesen daut, woo Jesus aum Wota jinkj. Wie wudden jlikjen aum Wota gonen. Un ekj jleew, Petrus jlikjt daut. Petrus interessieet daut, to proowen, waut kjenn wie aules doonen. Oba soo schwind aus dit passieet un soo schwind aus wie onse Uagen wajchdreien von Jesus, dan passieet een wundaboaret Dinkj. Un daut sajcht doa, daut Petrus funk aun unja to gonen. Un daut hieet sikj meist een bät soo, no, wan Jesus doa bloos nich jewast wia, dan wia dee doa vedrunken, nä? Jesus kjrieech dee noch to hoolen. Toom Jlekj, dee es nich unja jegonen, nä? Oba dit es de interessaunte Jeschicht von Jesus. Daut wan Jesus doa es un du met Jesus toop best, dan passieren interessaunte Dinja. Jo, ekj weet nich, wua dien Storm daut stoakjste jewast es. Oba ekj weet dit, daut wan de Storm doa es un onse Uagen no Jesus jedreit sent, dan woascht du uk en, wua von Storm doa es. Un wua von schwoare Dinja doa un passieren doa rom die. Un soo, jo, ekj well een kjlien bät von dit räden. Soo, ekj hop, wie kjennen ons Mind een kjlien bät opmoaken un seenen, wua Gott ons well waut lieren. Wan eenjemol haft Gott een Plon met, daut hee well ons waut lieren. Un Jesus haud een besondren Plon, besonda fa de Jinja un fa ons aula. Un en Johanes 16, 32, doa finj wie waut von de Wieed, waut Jesus toolatst räden deed. Un Jesus haud een gaunzet Kapitel, haud Jesus aul to de Junges jerät. Oba dan sajcht hee dit doa toolatst: Dit hab ekj junt aula doawäajen jesajcht, daut jie en mie Fräd haben. En dise Welt hab jie Angst, oba siet jetroost, ekj hab jäajen dise Welt jewonnen. De Tiet kjemt un es nu aul hia, daut jie woaren vestreit woaren un een jieda fa sikj selfst woaren un woaren mie auleen loten. Oba ekj sie nich auleen, de Voda es met mie. Un ekj well een poa Dinja bemoakjen hia en disen Aufschnett. Daut sajcht doa ieeschtens, daut jie Fräd haben. Un wua kjenn wie Fräd haben? Doa es bloos een Wajch, wua wie kjennen Fräd haben, daut es en Jesus. Un dan sajcht doa, en dise Welt hab wie Angst. En dise Welt es krakjt daut Jäajendeel von Fräd, daut es Onfräd. Doa waut buten, doa waut rom ons Kjarpa ons aunjriepen kaun, daut es nich, daut es eenjemol, daut es nich daut baste Dinkj. Oba doa waut en ons es, daut es wua de Fräd es. Un Jesus rät hia von dän Fräd, waut en Jesus es, un eensich en Jesus. Oba dan sajcht hee doa toolatst, daut de Jinja woaren, dee woaren aula vestreit woaren. Un jie weeten de Jeschicht. Oba hia es een besondret Wuat. Daut de Jinja woaren Jesus auleen loten. Oba dee sajcht, oba ekj sie nich auleen. De Voda es bie mie. Un daut es eene interessaunte Jeschicht, wua emma wie derchgonen vondoag, waut emma passieren deit rom die, wan du de Persoon best, waut du een Gloowen hast aun Jesus Christus un du hast am aunjenomen, du best nich auleen. Du kaust nich auleen sennen. Du kaust die auleen feelen, oba du kaust nich auleen sennen. Un soo, en dise, wie haben ons hia han un wada denkjen jeholpen, daut wie wellen eene perseenelje Jemeenschoft haben met Jesus. Wie wellen Jesus perseenlich kjanen lieren. Gott well Verhältnis, nich bloos Räajlen. Oba dit Wuat, Jesus perseenlich kjanen lieren, daut es een väl jratret Wuat, wan daut es Jesus en ons. Jesus es aul en ons. Jesus es aul en die, wan du dän aunjenomen hast. Soo, ekj well junt vondoag een mea Dinkj wiesen, waut wie sellen kjanen lieren. Un daut es aul een Stoot trigj. Eenjemol, wan du een Storm derchjeist en dien Läwen un daut schwoa es, dan passieren doa Dinja, wua du nich die opp reed jemoakt hast. Hia es een Dinkj, waut ekj jelieet hab, perseenlich, un dit es uk interessaunt. Ekj well junt een mea Dinkj sajen, daut wie wellen Soton kjanen lieren. Nich opp een Wajch, daut wie wellen met dän toop sennen, oba ekj jleew, wie motten dän kjanen lieren, wiels woo well wie een Kaumf jewennen, wan wie nich weeten, wäa ons Jäajna es. Un ekj jleew, sea foaken kjamf wie met veschiedne Dinja. Wie beschuljen Soton, oba en Werkjlichkjeit, wua wie kjamfen doonen, daut es ons ieejnet Fleesch. Soton kjanen lieren en een Wajch, daut wie dän utstudieren, utspionen. Un en Israel, un ekj jleew, Gott deed daut uk en väl Tieden. Gott säd to Moses, daut hee sull de 12 Spionen nenschekjen. daut dee sullen nu seenen, okay, wäa, opp waut von Kjrich mott wie ons reed moaken? Waut von Krauft brukt dee? Woo stoakj es ons Fient? Woo stoakj es, waut haft dee toom kjamfen? Un Moses schekjt de 12 Spionen doa nenn. Un ekj well nich de gaunze Jeschicht vetalen. Waut ekj meen, waut ekj well han, waut wie wellen utfinjen es, waut brukt Soton en dien Läwen, om die aunjriepen? Un wie motten daut utfinjen, wua es Soton sien Wajch? Waut von Jereetschoft brukt hee? Met waut kaun hee kjamfen? Met waut kjemt hee en die aun? Un daut es interessaunt. Un weetst waut daut interessaunte Poat es von dit? Daut wan du een Christ best, du met Jesus toop best, du brukst nich auleen gonen. Jesus es met die toop. Met Jesus toop. Un wan wie dit proowen, un weetst, un dit es waut interessaunt es. Soo schwind aus wie utfinjen, wäa ons Fient es, un wan wie met Jesus toop sent, dan woa wie en, daut doa es een Kjriez tweschen. Jesus haft aul kjeene Macht. I mean, Soton. Soton haft kjeene Macht mea. Wiels Jesus haft dän aul jewonnen. Wuarom felt sikj daut dan nich soo? Jäajen waut kjamf wie dan Dach fa Dach, om daut wie wellen Jemeenschoft han met Gott? Waut es doa, waut ons dit trigjhoolen deit? Soton es doa, un daut es nich, un doawäajen saj ekj, wie motten studieren, waut fa eene Krauft brukt Soton? Waut kaun Soton en dien Läwen vondoag doonen, wan du met Jesus toop best? Un daut es een interessaunta Poat, waut, wan wie met Jesus toop sent, dan es doa en Werkjlichkjeit kjeen Rum fa Soton. Oba doa es ons Fleesch, wua wie met kjamfen doonen. Un ekj weet nich, woo die daut jeit, oba ekj jleew, too foaken ha wie onse Schwakheit, ons Kjarpa es schwak, wie sent Menschen, wie han too foaken Soton de Kredit jejäft, daut hee haft waut en ons Läwen jedonen, waut en Werkjlichkjeit nich mol kunn. Wiels wie sent unja Christus. Un de Bibel sajcht, wan wie en Jesus sent, dan sent wie secha. Daut es dise sechre Städ, wan wie met Jesus toop sent. Oba waut kaun Soton brucken, om die aunjriepen? Waut fa eene Krauft kaun dee? Un weetst, dit mott wie en jieda eena selfst nu seenen. Soton haft en Werkjlichkjeit een grootet Velangen, ons to venichten. Wiels hia es een interessauntet Dinkj. Soton wia Jesus sien Fient. Nu, wan ekj un du unja Christus sent, dan moakt daut uk, daut daut es ons Fient. Wiels waut, wiels wie han dänselwjen, wie sent unja Christus, wie sent unja Gott sien Schutz un Soton es dee waut ons prooft to venichten. Oba en Werkjlichkjeit kaun hee ons nich soo foaken kjräplich moaken aus waut wie jleewen. Jo, ekj well een poa Dinja räden von waut Gott sien Wuat bloos werkjlich äwa ons sajen deit. Daut es interessaunt, wan wie bloos daut Wuat loten to ons räden un bloos daut Wuat jleewen, daut wudd ons von een Deel Dinja frie saten. Paulus haft veschiedne Dinja jeschräwen. Un hee sajcht hia, steit en Reema 8, 6, sajcht hee: "Wäa sikj bloos met daut Fleesch beschäftigt, fa dän meent daut Doot. Wäa oba dän Jeist haft, fa dän meent daut Läwen un Fräd." Daut es een groota Unjascheet. Daut es een Varsch, oba wan du die beschäftijen deist met dise Dinja, waut du seenen kaust, waut du aunfoten kaust, wua dien Fleesch met kjamfen deit, dan meent daut bloos Trennunk. Dan es doa nich dise Jemeenschoft. Oba wan du dit aundre Poat hast, wäa doa oba dän Jeist haft, fa dän meent daut waut? Fräd un Läwen. Un daut es interessaunt. Doa es noch een Varsch, daut sajcht, es dit: "Siet derchjedocht un wacka, wiels jun Jäajna, de beese Fient, schlikjt sikj rom aus een brellenda Leiw un sieekjt no wäm, wäm dee verieten kaun." Ekj weet nich, woo foaken du daut beläft hast, oba soo foaken go wie irjentwaut derch, irjent een Storm derch, un dan jleew wie, jo, nu haft Soton ons wada to hoolen. Moakj jie daut, daut doa daut sajcht, daut Soton jeit rom? Dee kaun noch nich nenn, wua dee nich nenn saul. Soton haft aul nich mea Krauft om die aunjriepen, wan du unja Christus best. Soton sien Velangen es, un jemaunt haft soo dit jesajcht: Soton, eensje waut hee kaun, es Spikja schmieten. Nu, waut passieet, wan du een Spikja aum Finja hast? Dän Moment, waut dee doa nenkjemt, na, daut es nich soo väl. Oba lot dän doa doch, biem näakjsten Dach, un dan woascht du daut spieren. Lot dän doa noch een bät lenja bennen, un dan woascht du enwoaren, daut dit bodat werkjlich. Nu kaun ekj nich mea Dinja aunschieren, wiels dit es werkjlich soo, waut doa bodren deit. Nu, wan wie dän doa doch loten, daut kaun eene Infektion jäwen, daut kaun ons een Finja kosten. Jo, aules waut Soton kaun doonen, es Spikja schmieten. Dee kaun ons irjentwoo Schoden doonen. Oba wie haben de Krauft, wie haben de Macht unja Christus, daut wie äwa aul dise, wie kjennen doa fuaz waut met doonen. Wiels Jesus äwa ons es, ooda en ons es. Nu, met waut kjamf wie dan? Un daut mie leet fa de Bilda. Weet jie waut ekj jleew? Wie sent foaken nich soo krank aus wie ons werkjlich oppstalen. Wie sent dolla jesäajent aus waut wie ons väastalen kjennen. Oba wua wie nich vestonen met to dealen es met daut waut ons Fleesch haft. Wie vestonen nich, wie weeten eenjemol nich, waut ons tweeda Fient es. Daut es ons Fleesch. Ons Fleesch, onse Feelunk, un vestoot mie nich orrajcht, Gott es siene Feelunk sea wichtich. Oba eenjemol de Aunjriepunk waut wie haben, es, wan wie kjennen ons nich unja Christus stalen, un dan woa wie aunjejräpen wäajen ons Fleesch, un Soton kjricht dän Kredit doafäa, wäajen waut hia passieren deit, wäajen waut wie hia met dealen doonen. Nu, wan Gott haft soone Vespräakjunk jejäft, waut Gott jejäft haft, un weetst, doa sent hundade Vespräakjungen, waut de Bibel sajcht, wäa du best, wan Christus dien Herr un dien Rada es. Waut fa eene Krauft du hast, fa waut Gott aules ons acceso jeft, daut wie kjennen met kjamfen. Doa sent dusende Dinja, waut wie rom haben. Soton kaun mau een sea kjlienet Poat doonen. Un daut Poat es bloos krakjt aun dien Kjarpa, die aunjriepen. Diene Seel, dien Hoat es secha, wan Christus en die es. Un soo, dise Spikjasch, waut Soton schmieten kaun, du hast die uk de Macht äwa. Ekj well die een Bilt wiesen hia, un 1. Tessalonicha 5, doa rät Paulus von, woo de Kjarpa jemoakt es, woo wie jeschaufen sent. Dee sajcht, wie sent, du hast de Seel, du hast de Jeist un du hast de Kjarpa. Wie sent en dree Poats jeschaufen. Soo haft Gott ons jemoakt. Nu, waut es daut, waut sent dise Poat, waut haft jieda Poat to ons to doonen? Ooda woo kjenn wie nu ons unja Christus beschitzen, soo daut wie nich emma met dit dealen motten? Un daut ieeschte es, de Seel es dee, waut Gott ons jejäft haft, waut en Eewichkjeit woat nengonen. Du hast een Jeist, Gott haft die een Jeist jejäft, wäa du best. Wäa die moakt du sennen, daut es dien Jeist. Un wan du eene niee Persoon best en Christus, daut es wua de Heilje Jeist äwa die es, daut es wua du kaust nu aundasch denkjen aus waut du ver Jesus kust. Oba dan es doa daut dredde Poat, un daut es ons Kjarpa. Un dit es wua wie rom dealen, Dach fa Dach. Wan Christus en die es, wan Jesus, wan dien Gloowen faust es un dien fausta Grunt es opp Jesus, daut eensje wua wie met kjamfen doonen, Dach fa Dach, es daut Poat von ons Fleesch, de Kjarpa. Un de Bibel haft väl Vespräakjungen, waut du fa Vespräakjungen kaust haben, om daut disen Kjarpa saul uk unja Christus jesat woaren. Paulus rät aun aundre Städen, hee sajcht von, ons Kjarpa saul uk jekjriezicht woaren unja Christus. Soo, un wie motten dän opfren. Nu, näakjstet Mol, wan du een Storm derchjeist, denkj die mol aun, wua jript dis Storm die aun? Aun daut Poat, wua dien Fleesch es, aun daut Poat, wua dien Fräd ennalich es, ooda wua kaun een Storm ons aunjriepen? Nu, dit es waut interessaunt es fa mie, wan ekj doaraun denkjen doo, von daut ieeschte Mol, wan ekj een Storm bejäajnen doo, daut spieet sikj nu aufwauschen, gaunz. Un ekj mott von nieem aunfangen. Daut tweede Mol passieet et, okay, du hast de Grunt, dee woat fausta. Un de Grunt, du hast bloos een Grunt, waut die hoolen kaun. Un daut es dis Grunt, wan du opp Jesus Christus jebut es. Jesus sajcht, hee es de eensje Grunt. Daut es, hee es de Akjsteen, wua du, waut emma doa bowen woat jebut woaren, wan daut met Jesus toop doa woat jebut woaren, dan woat et stonen bliewen. Oba wan doa woat jebut met veschiedne aundre Dinja nopp jebut, soone Dinja aus Feelungen, soone Dinja aus Religion un wie kjennen noch väl mea Dinja oppnanen, wan wie met soont buen doonen doa bowen, dan kaun daut, dan es daut nich een fausta Grunt. Oba wan dis Grunt faust es, met Jesus toop jebut es, un de Vespräakjunk von de Bibel doa äwa sent un du daut leest, dan es du een fausta Grunt. Nu, waut passieet, wan ons woat aunjejräpen? Wan wie jleewen mea daut, waut Menschen sajen, daut, waut de Näakjsta sajcht von die, ooda daut, waut die aunjriepen kaun, wan daut een jratra Enfluss haft aun die aus de Vespräakjunk von de Bibel, daut es wua de Onfräd passieren deit. Daut es wua de Fräd velieren deit. Un Gott siene Vespräakjungen sent äwa daut. Nu, hia es daut interessaunte Dinkj, wan wie denkjen aun Gott siene Vespräakjungen. Dee kaust du nich utschapen. Je mea Vespräakjungen du finjst en de Bibel, je mea sent doa bloos, wua Gott jesajcht haft, woo secha du best. Ekj well met junt toop dise Varschen läsen. Eent von de baste Varschen, waut du kaust en de Bibel finjen. Weetst, hia rät Paulus to de Kolossa Kjoakj, un dee sajcht, es dit: Gott well siene Heilje daut nu weeten loten, doa waut fa eene Harlichkjeit, Rikjdom en dit Jeheemnis fa aule Velkja es. Dee rät hia von een Jeheemnis. Un daut es interessaunt. Wan hee von een Jeheemnis rät, dan meent daut, daut wia nich openboa, daut wia nich soo kloa en aule Tieden, en väle Tieden. Oba dee sajcht, Jesus dit, un daut es dit, Christus en junt. Daut es de Harlichkjeit, met dee jie räakjnen kjennen. Nu stal die mol väa, aules waut jekost haft, Jesus, aum Kjriez, om daut dit Jeheemnis vondoag brinjen. Un fa wäm wia daut? Daut es fa mie un die. Daut sajcht hia, daut, wua jieda eena met räakjnen kaun. Daut es Christus en die. Wan du hast die Kampf, daut es met dien Kjarpa, met dien Fleesch, daut du die kaust aun Bäden kjrieen. Wäa kjamft met Bäden? Kjeena? Ekj well die een Wuat jäwen. Wan Bäden, dien Kjarpa bat em Bäden to kjrieen es schwoa es, dan fang ne Jemeenschoft aun met däm, wäa en die es. Ne Jemeenschoft met däm, wäa en die es, sie met däm toop. Wiels hee es aul jekomen, om, dee haft dän Pries aul jetolt. Wuarom wurscht du noch kjamfen? Fang ne Jemeenschoft aun. Un du woascht enwoaren, waut fa een Unjascheet daut moaken kaun. Dan sajcht hee wieda, daut steit: Disen Christus prädj wie un woarnen un belieren aule Menschen en aule Weisheit. Doaderch well wie eenen jiedren bat doa brinjen, daut hee volkomen en Christus es. Dit es, wuafäa ekj mie aunstrenj un oabeid derch de Krauft von Christus. Un weetst, Paulus haft dit aul kloa, dee en mie wirkjt. Daut waut Jesus derch die deed. Nu es interessaunt. Von däm Moment, wua du entscheiden deetst, daut Jesus wudd äwa die, dien Läwen sennen, ooda däm Moment, wua du entscheiden deetst, daut Jesus wia jenuach fa die, wua du ut die selfst nich mea kaust die selfst em Läwen hoolen, daut du wurscht kaust bloos eensich derch Christus läwen. En däm Moment passieed dit aul, daut Christus en die wia. Un daut es een bät soo aus een Jeschenkj. Nu, de ieeschte Tieden, wan du een Jeschenkj kjrichst, daut jeit scheen. Du hast dise Tiet von daut Jeschenkj kjanen lieren un utfinjen, waut doa es. Oba weetst du, waut een interessauntet Dinkj es? Daut Christus kjenn wie goanich jenuach utfinjen. Bloos wie haben mau eemol dise Trennunk beläft, daut nu sent wie en de tweede Tiet, wua daut es nich mea soo froo aules. Daut es nich soo leicht bäden, daut es nich soo leicht de Bibel läsen, daut es nich soo leicht no Kjoakj foaren, ooda whatever du brukst, om die jeistlich wausen. Oba finj mol ut, waut daut es, wan du dit Jeschenkj woascht deepa vegrowen. Dee waut en die es. Un de Bibel sajcht, daut Christus kjenn wie goanich utschaufen. Daut es emma mea, wie finjen emma mea en dit. Nu, wan dit en die es, waut kaun dan jäajen die sennen? Wan dis Fräd un dis Christus en die werkjen deit, wuarom dise Aunstrenjunk, daut wie kjennen nich bäden, wie kjennen nich Bibel läsen, hee es en die. De Fräd es en die. Sat die dol un horch no disen Fräd, no disen Jesus. Un ekj sie mie secha, hee haft een Plon fa die. Woo hee well met die toop derch daut Läwen gonen. Weet jie, daut es noch een interessauntet Dinkj. Wie sent nich jemoakt, om auleen derch daut Läwen gonen. Gott haft ons dise ladje Städ jejäft, daut ons fält waut, wan wie Christus nich haben. Soo, wan du Christus, wan Jesus noch nich en daut Zentrum es en dien Hoat, dan denkj du von de Stutz aun un finj ut, aus du best wellens om disen aunnämen. Wäajens waut, wäajens dit es, wua du fa jemoakt best. Psalm 73 sajcht: "Oba fa mie es daut goot, dicht bie Gott to sennen. Ekj hab mien Vetruen en Gott, dän Harn, jesat, daut ekj von aul diene Woakjen räden kaun." Eent no daut aundre finj wie, waut ons aula no dit wiesen deit, waut Jesus, wua Gott dän Mensch fa jemoakt haft. Daut de Mensch kaun dicht bie Gott sennen. Daut de Mensch brukt nich auleen derch daut Läwen gonen un kjamfen. Un nu, woo kaun Soton die dan aunjriepen? Soton haft disen sienen Wajch. Daut es waut wie ons reed moaken. Daut es waut wie ons selfst kjanen lieren. Wie weeten onse schwake Sieden, wan Soton woat goot mäajlich de schwakste Sieden en dien Läwen Spekjasch nenschmieten. Oba denkj doaraun, unja Christus kaun Soton nuscht doonen. Un wan Christus en die es, wäa kaun dan jäajen die sennen? 1. Johanes haft een Deel interessaunte Wieed. Un ekj wudd junt tooroden, ekj well nich aule Varschen läsen. Dee haft een Deel vespräakjende Wieed, waut ons, wan wie en Christus sent, wan Jesus met ons es, wäa kaun dan jäajen ons sennen? Wan Jesus daut Zentrum es en dien Läwen, dan kaust du uk nich sajen, daut diene Breeda sent nich diene Breeda. Wie kjennen nich fientlich jesonnen sennen to onsen Näakjsten, wan Christus en ons es. Wan waut, wan wie dealen met ons Fleesch. Nu, hia es noch eene interessaunte Vespräakjunk. Un ekj weet nich, aus du jedocht hast mol, daut doa kunn mau eemol soon groot Dinkj passieren, daut du wurscht dien Gloowen velieren. Hast mol jedocht, daut du, ooda veleicht Angst ver jehaut fa een Dinkj, waut die woat, dän Storm, waut die bloos unjaducken? Reema Kapitel 8 sajcht et dit: Waut kaun ons von Christus siene Leew wajchnämen? Waut kaun ons Christus siene Leew wajchnämen? Sullen Lieden ooda Angst ooda Vefoljunk ooda Hunga ooda Oamoot ooda Jefoa ooda daut Schwieet? Waut kaun ons von Gott siene Leew wajchhoolen? Doa es nuscht, waut doa kaun. Gott jeef sienen Sän, wäajen waut, wäajen hee haud de Leew fa ons. Gott jeef sienen Sän fa die, soo daut du woascht daut enwoaren, daut de Leew von Gott wia dicht bie. Doa es nuscht, waut ons kaun wajchnämen von Gott. Paulus sajcht hia wieda: Ekj sie mie secha, daut nich de Doot ooda daut Läwen, nich Enjel ooda Jewaulten, nich Jäajenwoat ooda Tookunft, nich de Welt äwa ons ooda de Welt unja ons, ooda irjent eene aundre Kreatua, ons von Gott siene Leew scheiden kaun, dee en Christus Jesus, onsen Harn, es. Dise Leew, waut Gott haft fa die, dise Leew, waut Gott haft fa aule Menschen, es en die, wan Christus en die es. Lot daut rejieren. Fang eene Jemeenschoft aun met disen Jesus, wäa doa en die es. Un doa es nuscht, waut die kaun wajchhoolen von daut, daut dis Jesus doa nich mea woat sennen. Hee haft daut Vespräakjen jejäft. Sie met dän toop. Daut es waut wie wellen, met Jesus toop sennen. Un ekj saj dit, met Jesus toop. Wan met Jesus toop es, daut es bäta. Met Jesus toop brukst du nich auleen kjamfen. Met Jesus toop brukst du nich derch eene Tiet gonen, wua du auleen best. Un du kaust nich aundasch aus met Jesus toop wäsen. Wan du bekjanst, daut du een Christ best, dan es dise Vespräakjunk aun die. De Bibel sajcht noch nich, daut wan du jesindicht hast, dan woat dis Jesus die veloten. Ooda wan du jefollen best, dan woat dis Jesus die veloten. No, dee woat nich. Hee es met die toop. Fa emma. Lot ons bäden. Himmlischa Voda, wie danken die, daut du ons Gott best, daut du ons goot best, daut du eene Leew hast fa ons, waut wie nich kjennen utspräakjen, waut wie bloos kjennen aunnämen un ons leewen loten von die. Ekj bäd, daut wie kjennen ons bloos ons ruhich hanjäwen un ons loten leewen von diene Leew, dien Wuat kjanen lieren, die kjanen lieren, noda kjanen lieren. Oba halp ons uk uttofinjen, waut sent de Dinja, waut ons aunjriepen, waut disen Fräd von ons vedoawen wellen un waut doa nich kaun, daut wie nich kjennen wausen. Ekj bäd, daut wan wie kjamfen doonen met kjamfen, daut wie kjennen met die toop kjamfen. Ekj bäd, daut wan wie Jemeenschoft haben, daut wie kjennen met die Jemeenschoft haben. Un halp ons met, daut wie kjennen wausen un met die toop derch dit Läwen gonen. Em Nomen Jesus Christus. Amen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft haben. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia komen wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft haben. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.